Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ бахастой фондзаздзыд тхэквондисткӕйы Дзӕуджыхъӕуӕй. Пухаты Мария минуты мгъуыдмӕ иу къахыл ӕрбадт дыууын хатты. Афтӕмӕй чысыл спортсменкӕ акъуырдта йӕ раздӕр рекорд 17 ӕрбадты. Чызджы къухы ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд спорты галуаны йӕхи кӕй фӕлвары, уый руаджы. Чысыл уӕлахиздзауимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Внимание! Марш! Пухаты Мария тхэквондойӕ йӕхи фӕлвары афӕдзы бӕрц. Чызгыл кӕд нырма фондз азы цӕуы, уӕддӕр ын йӕ ном бахастой Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Чысыл спортсменкӕйӕ хуыздӕр нӕ разынд чызджыты хсӕн иу минуты ӕмгъуыдмӕ иу къахыл ӕрбадынӕй. Мы с тренером занимались, мне это легко получалось. Получалось еще лучше, еще и получилось. Мне очень нравится этот спорт, и хотела бы и дальше заниматься. Мария йӕ раздӕры рекордтӕ ракъуырдта. Кӕд фыццаг 17 хатты ӕрбадт, уӕд ныр та дыууын хатты. Чысыл тхэквондисты тренер Алик Бучукури куыд зӕгъы, афтӕмӕй чызджы курдиат уайтагъддӕр бамбӕрста. Уымӕ гӕсгӕ конкурсы бацархайынмӕ курдиат арвыста. Мы записали видео. Мах бацӕттӕ кодтам видеоӕрмӕг Марияйы гӕнӕнты тыххӕй. Секундомер дӕр дзы зындис. Ӕрмӕг арвыстам Мӕскуыйы эксперттӕм. Уыдон нын фыццаг хаттӕй аргъ скодтой. Конкурс аразджытӕ архайджыты размӕ ӕвӕрынц сӕрмагонд хӕстӕ. Иу ӕрбадт дӕр раст куы нӕ скӕнай, уӕд нымады нӕ цӕуы. Мы хотели сделать намного больше. Мах фӕндыд, цӕмӕй Мария йӕ гӕнӕнтӕ иууылдӕр раргом кӕна, фӕлӕ нын рӕстӕг не сфаг ис. Марияйӕн йӕ бон у фӕндзай хатты дӕр ӕрбадын. Федералон ӕмвӕзадыл ерысты лӕвар, мӕнмӕ гӕсгӕ, райсын алкӕй дӕр фӕнды. Тхэквондойы федерацийы цӕттӕгӕнӕн хайады ацы сгуыхтдзинад фыццаг нӕу. Уый размӕ астаздзыд Хъараты Сабинӕ бахауд Уӕрӕсейы Гиннесы чиныгмӕ. Уый иу минуты ӕмгъуыдмӕ иу къахыл ӕрбадт 40 хатты. Афтӕмӕй йе мгӕртты хсӕн ссис хуыздӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Гаглойты Габриелла, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.